Ba mhaith liom pilleadh ar m'fhód dúchais sa Ghaeltacht arís le fáil amach an bhfuil a dhath de na seantraidisiúin ann go fóill agus ba mhaith liom cuid de na seanoidis atá sa bhailiúchán a thriail fosta. Tá teach beag ar an bhaile seo arbh ainm dó Teach Phádraig. Is ann a níthear na bocstaí 's a fháiscthear na préataí. Nuair a thiocfas Pádraig 'na bhaile go siubhadh sé an cos 'n-a dteannta 's a bhuaileadh sé na cailíní le naoi bpice préataí 'gus chuireadh leis an chrúiscín is bíodh teach lán. Tá go leor pisreogaí agus scéaltaí sa bhailiúchán a bhaineann leis an tsaol ar an fharraige mhór. Fear a bhfuil eolas millteanach aige fán seanchas den tsórt seo ná Micheál Mhicí Ó Gallchóir agus thug sé cuireadh domh dhul amach ag iascaireacht leis ó ché an Bhun Bhig. Cad é mar tá. Bhuel, a Bhriain, fáilte romhat, fáilte romhat. Ó, tá lá is pabhar maith againn, Lá is pabhar againn. Yeah, Cad é go raibh ort sin? Ar mé romham sin síos. Tig leat leat síos agus síos an bealach seo, tá an bád thíos anseo againn. Bhuel, a Mhíchíl, bhí mise thuas i mBaile Átha na Scáil ag an áit ar cruinníodh léar léar mór pisreogaí agus scéaltaí an cheantair seo. Bhfuil a dhath de na seanphisreogaí agus gnásanna sin agat féin? Ah, tá. Bhí siad go mór ag na seandaoine fad ó shin. Bhí. Is dóigh a léar de na pisreogaí bhain siad le tú féin a shábháil ar an fharraige. Cinnte, agus greannmhar go leor, ní raibh snámh ag duine ar bith acu. Bhuel, istigh insa leabhar seo tá léar léar pisreogaí. Fan go gcluine tú seo. Bhí sé crosta a bheith feadalaigh agus tú amuigh i mbád. Bhuel, bhfuil a dhath de sin? Chuala mé sin minic go leor. Bhuel, sa tsean-am fadó, chaití an maide briste i ndiaidh duine a bhí ag dul amach ar thuras iascaireachta le ádh a choinneáilt orthu. Is fada a chuala mé an ceann sin. Sea. Bhí sin ag na hoileánaigh. Raibh. Bhí. Chaitheadh siad an maide briste i ndiaidh an bháid nuair a bhí siad i ndiaidh na ndaoine sula n-imeodh siad sa bhád. Le ádh a choinneáil orthu. Le ádh a choinneáilt orthu. Deir siad má chasann tú le bean rua agus tú ag dul ag iascaireacht gur chóir duit tiontú 'na bhaile. Sin pisreog a bhí ann sa tsean-am. Do bharúil an bhfuil a dhath de sin? A thiarnaí! Agus mise pósta ar bhean rua, cha dtig liom a tabhairt isteach don cheann sin. Caithfidh mé dearmad a dhéanamh dó. Éist, bhí muid ag caint anois ar an Bailiúchán na Scol. Raibh aon duine muinteartha leat féin a bhí páirteach sa scéim sin? Ó, bhí, bhí seanuncail domh. Tá sé 94 bliain d'aois, ag tarraingt ar 95. Beidh sé, beidh sé thart, sílimse go mbeidh sé thart amárach agus beidh tú ábalta labhairt leis amárach. Ó, tá sin galánta. Tá sin cuid mhór den sliogéisc thuas, an áit a bhfuil, an áit is caoile thuas anseo, tá cuid mhór sliogáin dhubha agus anuas ar an dá thaobh tá na oisrí agus tá siad ag dul anonn na Fraince agus na Spáinne agus achan áit fríd an Eoraip. Tá trí pheata amuigh anseo thart ag coirneáil agus níl siad a dhath ach cúpla céad slat ar shiúl uainn and níl muid ábalta a fáil amach fhad leo. Tá an fharraige iontach, iontach tógtha inniu. Iontach, bhuel tá sé ciúin, tá sé ciúin istigh anseo. Tá sé go deas ciúin istigh anseo. Tá amuigh, níl sé maith amuigh. Tá muidne ar an chanáil ná ar an ghaoth. Ar an ghaoth. Mar a deir na seandaoine, síos an ghaoth ná suas an ghaoth ná anonn ná anall an ghaoth. Sin é go díreach. Sin an ghaoth a thug thug an t-ainm do Ghaoth Dobhair. Gaoth Dobhair. Gaoth Dobhair, cinnte. Téid an ghaoth seo suas go Dobhar. Sin do chrúbóg anois. Sin a fuair muid inniu. Mar sin crúbóg i nGaoth Dobhair, coinnigh iad. Tá tá beag. Is mór is trua nár éirigh linn iasc ar bith a fháil inniu, ach tchím Séamus Corbett, fear Chonamara a d'imigh ar strae i nGaoth Dobhair i bhfad ó shin. Níl an cath thart go fóill. Shéamais, cad é mar tá tú? Ó, céad fáilte romhat a Bhriain. Bhí mise in ainm 's cúpla crúbóg a fháil amuigh ansin. Seans ar bith ar cúpla oisrí a fháil. Bhuel, tá tú san áit cheart anois. Níl dabht ar bith faoi. Cluinim go bhfuil siad i bhfad níos fearr i nGaoth Dobhair. Ó, siad na hoisrí is fearr ar an gcaoláire. Beir ar an mhála sin agus Tá siad in ainm 's a bheith iontach, iontach maith ag cúrsaí grá, nó mar sin fíor. Deir siad é sin. Ó, fuis, tá muid go holc. Ó, sin do sháith, sin do sháith. Ó, Dhia mo shábháil. Beidh tú léimtí thart anois ar feadh na hoíche anocht. Beidh mé léimtí thart. Ó, ní bheidh deireadh ná ní bheidh stop ar bith anocht ort. Brisfidh na cordaí sa leabaidh. Go bhfóire Dia ar mhuintir na Rosann anocht. Aye, tá mé iontach buíoch. Tá 1000 fáilte. Tá mé iontach, iontach go deo. Tchífidh mé arís thú. All right, Bhriain. Foghlaim cúpla amhrán as Tír Chonaill. Feicfidh muid le cúnamh Dé. Tá suim mhór agam i luibheanna, na leigheasanna atá iontu agus na bealaí éagsúla a dtig leat cócaráil leo agus tá roinnt acu luaite sa bhailiúchán. Tá luibh de dhíobháil orm féin a théanns go maith le bia mara, sin biolar, agus tá bean ar leith i nGaoth Dobhair a bheas ábalta an luibh seo a aimsiú domh, sin í Margaret Chití Ní Bhaoill. Saineolaí luibheanna ar dóigh. Do bharúil, a Mhargaret, bhfuil seo ag teacht ar ais in faisean arís? Déarfainn go bhfuil. Tá suim mhór ag léar mór de na daoine. Má theacht ag éadail ag léar ag caint ar aghaidh na luibheanna sin a bhí ag gabháil fada ó shoin, ach beidh léar mór acu caillte nach mbeidh sa gheafáil dúdaofa. Cad tuige a bhfuil tusa den bhfuil ar cibé? Bhuel, inseoidh mé duit, tá mé ag dul a dhéanamh cóisir anocht le sean-oidis fá macasamhail slóc agus boxty agus na rudaí seo uilig go léir agus bhí mé ag déanamh go mbeadh biolar iontach deas mar cineál salad beag ná luibh beag anuas orthu. Agus a Mhargaret, inis domh cad é an dóigh a dhéanann siad an biolar. Roimhe seo, rachaidh amach agus phiocfaidh neart dó, thugfaidh isteach é agus bhruithfidh é, chuaigh isteach ann sa bhuidéal dubh é, chláraigh an bhuidéal sin, ná bhíodh aer amach ná isteach ann agus chuirfí faoin talamh é ar feadh bliain iomlán, bhí sé fá choinne even casarda, fliúnnaí, slaghdán ná gach ar bith eile a bhí ag gabháil, bhí sé millteanach maith ag dórt. Bhí sin iontach, bhí dóigh speisialta acu le hachan uile luibh. Bhí, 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 bhí. Anois a Mhargaret, seo luibheanna a bailíodh as scoil Dhoirí Beaga agus seo ainmneacha cuid de na luibheanna. Chuala tú go searbhán? Sin é dandelion. Bhí sin maith choinne, choinne do ort agus dá mba dheathaigh do ghaile. Sé, agus baochrán? Bhuel, bhí, tá an baochrán, bhí an baochrán i gcónaí déanta sa Mhárta. Bhí. Agus d'ólfaí sin siar chuig giota de chloch aoileann choinne do chuid cnámha. Choinne detox fosta. Bhí ceann, raibh ceann agat fá choinne ailse fosta? Tá, sin an lasair léine atá inti sin agus chuid is mó de na luibheanna sin a bhfuil mise ag caint orthu, tá siad uilig go léir ag fás an talamh, tá iontach bocht. Ní raibh a dhath eile ag na daoine agus b'éigean daofa na luibheanna sin uilig go léir a úsáid. Anois cá háit a bhfuair tusa do chuid eolais uilig fá na luibheanna seo? Fuair mise sin uaidh mo mháthair agus gheibh sise uaina máthair féin é. Agus bheadh sise ag gabháil a theagasc é, déarfadh sí go raibh leigheas thíos sna garraithe choinne achan uile rud a bhí ort. Feiceann tú sin uilig go léir ansin? Ó, ná feicim sin. Tá sin ina reithe an bealach. Tá mé ag déanamh go bhfuil ár sáith anois againn fá choinne an bhéile anocht. Goitse seo leat suas. Níl a dhath eile fána gcoinne anois. Níl dabht ar bith gur cnuasach béaloideasa ar leith Bailiúchán na Scol mar gur páistí scoile a chruinníonn an t-eolas uilig. Bhí an scéim ar bun idir 1937 agus 1939 agus bhailigh breis is 50,000 páiste timpeall leathmhilliún leathanach lán de bhéaloideas. Duine de na bailitheoirí óga seo ná Liam Willie Ó Gallchóir agus is iontach an rud go bhfuil sé go fóill linn lena scéal a roinnt. Cad é mar tá tú, Liam? Á, go breá. Cad é mar tá an saol leat? Á, go deas. Tá tú gann go maith cibé. Á, go measartha. Bhuel is seo, tá mé anseo le labhairt leat fá Bhailiúchán na Scol. Amharc air sin anois go bhfeicfidh tú an n-aithníonn tú an scríobh sin. B'fhéidir gur sin do chuid scríobh féin nó b'fhéidir gur sin scríobh an mháistir. Tá sé fhada a scríobh mé so. Agus ní raibh scríobh rómhaith agam so. Á, bhuel, bhfeiceann tú sin. Bhuel, cibé cé is smaoití air, bhí smaoití millteanach a bhí ann. Léar mór de na scéaltaí sin le fáil níos mó. Nuair a gheobhaidh siad bás bhí na scéaltaí leo, bhí na scéaltaí caillte. Bhí na scéaltaí caillte. Agus bhfuil cuimhne agat anois nuair a d'iarr an máistir oraibhse a chul amach fríd na daoine chruinniú scéaltaí beaga? Cuimhne, cuimhne go maith tá. Tá, cad é a dúirt sé libh? Ah, bhuel, just d'inis sé an scéal do na seandaoine sula bhfuair siad, iad sula bhfuair siad bás. Cens. Go raibh seanscéaltaí acu thall is abhus, taibhsí is daoine beaga is. Bhuel. Bhuel, tá na scéaltaí sin uilig go léir thuas i mBaile Átha Cliath istigh in UCD, istigh san ollscoil thuas ansin. Agus tá cúpla scéal anseo agus tá mé ag déanamh gur tú féin a bhailigh iad. Agus léifidh mé amach giota de go gcluinfidh tú an rud a scríobh tú an t-am adaí. Reilig Mhachaire Gathlán. Tá an reilig seo ar ardán in aice na farraige. San am sin, b'fhéidir 100 go leith bliain ó shin, Bhí na tithe uilig déanta síos in aice na farraige. Ní raibh áit Aifrinn ar bith ag na sagairt ach corr Dhomhnach i dteach anseo agus ansiúd fríd an bhaile. An fear a bhí ina chónaí sa teach seo bhí giolla aige agus chuir sé an giolla chun báis. D'fhuagair an sagart Aifreann sa teach agus nuair a bhí sé lár an Aifrinn thit deor fola ar an leabhar. Bhí fhios aige ansin go dtearn sé dúnmharú. Chuir sé pionós air reilig a thógáil thart fán teach. Bhfuil cuimhne agat ar an scéal sin ar chor ar bith? Tá cuimhne agam thíos ag thíos ag Oileán Bharra chuaigh muid thíos i Maine agus Hughie Joe bhí sé sa teach ag an dtaobh anseo. Sé cinnte. Muid thíos ó na scéaltaí. Yeah. Bhuel, ba mhaith liomsa anois an leabhar bheag sin a bhronnadh ortsa sa dóigh is go mbeidh tú ábalta ar amharc air sin sa bhaile agus beidh an scéal beag leat 'na bhaile arís. Ah, go maith agat. Agus caithfidh mé lámh a chroitheadh leat agus go raibh míle maith agat arís. Tá sé soiléir.